Эткер центр хӑйӗн алӑкне пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксем валли уҫма хатӗр. Кунта мӗнпур республикӑри 5-мӗш, 11-мӗш классенче вӗренекенсене кӗтеҫҫӗ. Аса илтеретӗп, центра пӗлтӗр йӗркелеме пуҫланӑ. Раҫҫей Ҫут ӗҫ министерстви ирттернӗ конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх Чӑваш Ен вӗренӳ лаптӑкӗ уҫма палӑртнӑ 16 регион йышне кӗнӗ. Вӗсене Сириус центр евӗр йӗркеленӗ. Ушкӑнсене еплерех пухӗҫ тата шкул ачисем мӗнле программӑпа вӗренӗҫ? Надежда Александрова каласа кӑтартать. Хальхи вӑхӑта тивӗҫтерекен хатӗрсем, вӗренӳ программисем тата ӑста вӗрентекенсем. Ҫакӑ пӗтӗмпех Эткер центр. Вӗренӳ лаптӑкӗ кунта профильлӗ сменӑсем йӗркипе ӗҫлӗ. Пӗр харӑсах 150 пултаруллӑ ача ӑс пухма пултарӗ. Ҫакна та палӑртмалла. Шкул ачисем центра конкурс витӗр тухса вӗренме килӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсем Эткерте пӗр эрнерен пуҫласа 21 кун таран пулӗҫ. Вӗсене хӑтлӑ общежитипе тивӗҫтерӗҫ. Ӗҫе виҫӗ енпе йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Наука, ӳнер тата спорт. Ачасем ытти предметсене те манса каймӗҫ. Шупашкар администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ольга Тарасенко пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ 24 программа йӗркелеме палӑртнӑ. Математика, физика, хими, биологи, информатика тата ытти енпе. Ачасем вӗренӳ тата лаборатори корпусӗсемпе, спорт лаптӑкӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Пур кабинетран та ҫӑмӑллӑнах телестуди, экспериментлӑ цех, лекторий, кинозал тума пулать. Шкул ачисемпе преподавательсем кӑна мар, республикӑри предприятисенчи специалистсем те ӗҫлӗҫ. Ҫакӑнта эпир компетенци центрӗ тумалла. Компетенци центрӗ ҫак питӗ талантлӑ, хӑйсене аталантарма пултаракан ачасене, Чӑваш Республикинче тӗрлӗ вырӑнсенче пурӑнакан ачасене пурнӑҫа, хӑйсен шухӑшӗсене, ӗмӗчӗсене кӗртсе пама пултаракан центр пулмалла пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паллах, ҫак енӗпе ӗҫлекен тӗрлӗ педагогсене те хатӗрлеме ҫакӑнтах палӑртса хунӑ. Ҫак ӗҫе йӗркелеме, паллах, эпир ӗнтӗ кунта хамӑр Чӑваш Республикинчи предприятисемпе, аслӑ пӗлӳ учрежденийӗсемпе тата орган влаҫӗсемпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ҫак ӗҫсене, ҫак шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Уҫӑлнӑранпа Эткерте 9 профильлӗ программа ирттернӗ. 3000 ытла вӗренекен инҫет мелпе йӗркеленӗ курссенче пулнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта мӗнпур республикӑран 600 ытла ачана кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анна Давыдова, Вадим Владимиров.